bạt dây trong tới cái lạnh đã rút ở sân nặng ở phòng này តែតែងតែនិយមតាមដានអាឆាណែល lạnh đầm cỏ pre bạt pre này hờ cứ chân này thả cá ở vùng bay phun đà la bạt cứ sập pre mới ong ấy na và chân này ta tập pre thì vùng bay phun đà la tại sập ở cái lạnh thì chân này đặt pre này cứ chân này thả cá sen tiệt chẳng thả cá sen chẳng on này hờ lục lục lưu đa này bạc cát vót này bạn cọt đằng chụp ba và cọt cọt này tụ là sáng song hay vót này cái lạnh thì ສະຫນາສະຫນະដាក់ព្រះអង្គមួយអង្គនេះគឺអត់ទាន់ហើយជាស្ថាពរទេនៅខ្វះថតការច្រើនអញ្ចឹងព្រះអង្គមួយអង្គនេះគឺបានដាក់បានពីឆ្នាំទៅហើយបាទបានពីឆ្នាំហើយហើយវត្តនេះបានកសាងប្រាំបីប្រាំបួនឆ្នាំទៅហើយបានបង្កើតបានប្រាំបីទៅប្រាំបួនឆ្នាំហើយនឹងឆ្នាំនេះហើយហើយតហុំដីវត្តនេះគឺមានទៅដល់ 15 ហ្វាត់ណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក៏គាត់អត់សូវមកទេគាត់មកតែពេលរដូវចូលឆ្នាំឬក៏រដូវភ្ជុំអីម្ដងម្ដងអញ្ចឹងណាពេលមានបុណ្យទានហើយព្រះតបពីនោះមកគឺអត់សូវមានញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមកចូលដាក់នេះទេមកទេដល់ចង្ហាន់មកដាក់ចង្ហាន់ទេហើយជួនកាលក៏មានមកថ្ងៃសិលមួយមួយបាទ អញ្ចឹងចំពោះគណៈកម្មការនៅវត្តនេះគឺគាត់ក៏អត់សូវមកដែរដោយសារមកទៅក៏រៀងតែចង្ហាន់តិចអីចឹងទៅក៏មិនសូវបានចាំមកយូរយូរម្ដងលុះត្រាតែមានកម្មវិធីបុណ្យឬក៏កម្មវិធីភ្ជុំឬក៏ចូលឆ្នាំអញ្ចឹងណាបាទពុកម៉ែបងប្អូនហើយមួយទៀតវត្តនេះគឺនៅខ្វះច្រើនពុកម៉ែបងប្អូនបាទនៅខ្វះព្រះវិហារហើយខ្ញុំនឹង ចូលរួមជាមួយលោកគ្រូលីដាដែលគាត់អ្នកបង្កើតវត្តនេះឡើងមកដើម្បីស្វះស្វែងដើម្បីបង្កើតវត្តនេះឡើងមកដើម្បីលើកស្ទួយសាសនាណាបាទសាសនាដែលយើងកាន់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលគាត់ស្រឡាញ់សាសនាស្រឡាញ់សាសនាពុទ្ធហើយឧបរួមខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់សាសនាហើយនឹងចូលរួមកសាងចូលរួមជាចំណែកទុកជាបុណ្យចំណែកវត្តនេះវិញគឺព្រះអង្គគឺមានដល់លើ 4 អង្គឥឡូវនេះប៉ុន្តែចាញ់ទៅក្រៅអស់ 2 អង្គហើយដោយសារតែព្រះអង្គគាត់មានគាត់មានកិច្ចការរវល់ហើយអង្គផ្សេងទៀតទៅរៀនតែមិនមកពីអង្គហើយបាទចាញ់ពីអង្គចូលពីអង្គតែជាបុណ្យគឺព្រះអង្គគឺមាននៅខ្លះអត់នៅខ្លះបាទជួនកាលខែប្រាំងទៅអត់មានញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមកទៅជួនកាលព្រះអង្គនៅមានតែម្អង្គនៅសោះ 3 អង្គទៀតទៅរៀនបាទព្រះអង្គគាត់មុនទៅរៀននៅភ្នំពេញអីណាបាទគាត់ មុនរៀនដោយសារតែយើងនៅនេះអត់មានសាលាទេសាលាធម្មកបល័យសាលាបល័យសាលាអីមានតែនៅភ្នំពេញអញ្ចឹងលោកចេះស្វះស្វែងទៅរៀនតាមខេត្តសៀមរាបទៅរៀនតាមភ្នំពេញដើម្បីយកចំណេះវិជ្ជាយកមកទុកនៅនឹងវត្តណាបាទណាដោយសារលោកស្ទើរជំនាញចេះដឹងអញ្ចឹងលោកទៅរៀនថែមអញ្ចឹងរៀនថែមបាទ បាទបន្ទាប់ពីក្រុមការងារបានដាក់ផ្ទះសាលារួចហើយក៏បានរៀបចំហូបបាយទឹកបាទដែលគាត់អូវ៉ាថងដាក់ស្វីចាំដាក់តាមរូបណាស់ណាស់មកដល់មក
ກະຫນາດສັງຫັດການສັງຫັດເດກາສັງຫັດບໍ່ລູປາລີໂອຍບາດປົກໃໝ່ບ້ອງບ້ອງລະນີ້ຕໍ່ໄປຈຽງກົມຈຽງກໍບັນຈອບສໍາຣະດາມາກໍສໍາຣະພິການງີ້ລະຈັບດາມາຫົບບາຍບາຫົບບາຍດາຍມອງປໍລິດາຈັ່ງໃດບາດແຕ່ກໍລຽບຈອມບາຍ 1 ເພິ່ນເຕັ້ນເຕັ້ນແຕ່ບ່ອງບົດແມ່ອັດໄດ້ຈໍາສະດາເຫຍໍຕໍ່ນໍາເພິ່ນຍໍເພິ່ນນີ້ຈົກເພິ່ນຫອບໄດ້ຫອບຫອບຍໍາພອນຍໍາພອນແຕ່ຊື່ໂຕວ່າພູຫອບຍໍາຍັງຖາມໃຫ້ມາເນາະບ່ອງລໍຫຍັງເພິ່ນນົມຄານເດດອງວິນາຄິດເພື່ອຈໍການລູກການລູກນາ บ้านลูกบ้านเธอบ้านไอ้ชันเหม็นกันเซลเหม็นเซลฮอกมาไอ้น่ะบ้านบ้านยี่ยี่เห็นนึกน้องวัดถัดถึงตะวันตะวันนั่งเล่นครับสงบเลยครับงานลูกสั่งอ่ะดังลูกมาเห็นไอ้ เห็นโจนเนี่ยมาจังเหม็นเต้ยยำโจนดอกดักเกียบมาติดนั่นแต่โจนเลือดดำติดเหม็นตะโลมาดำเนี่ยลูกครูสร้อยแข่งเนาะปีกนั่งมาหกนั่งมาหกปังอ้อ ก็เลยคลองไปเฮน้องโอ้คลองเปรี้ยลูกสดมวนเมาเหมือนนึกจะเรายังดักอาเตะโซลานั่งตอนกลุ่มจำมอยปุกกอดดักจำมอยหลุดบ้าบ้าก่อนเนี่ยหกหัวนะยังไปยับเตอร์เตี้ยนนั่งอ่ะการมุดเด็กสัตว์ là phao dương chim máu mà đang bật dân dương thơ được bóng tất cả đây nó có đây ghế cả nhân chim máu lục đọc lại dùng này hãy đọc lại cho anh đọc lại cho anh này phao lớn nữa phao là cho cả chân chi nữa cái chân chi cái chân chi nhom thở ấy để nhom chụp cái phao dần nhằm là viên cài sản phẩm ở đây thì cọc tiền ở đây chứ bọn bon ở đây chứ mà bọc kê nhá cho tôi về sau đây cũng như phao dần lượt của heo mượt của phao cho lấy nhá lại cạch từ già nhá bà nó là mình lấy mọc thơ bon nơi tập phơi bằng cách nằm nằm miên để cháy chăn đọc tay mười lục là dân mình đã đọc sẽ ai lòng khuya mười sân này và khuya mười sân nhưng mà chạm tới với dân một đạo mặt quyết lần nhau mặt nía còn một ai nhây như thế này nía này và đọc tay là khu dân đặt xong rèn tuần ban không ban mùi mùi sân ban mùi mùi sân là ban này ta ban bay rồi rồi đó mặc khai thế bằng cục bay phôn vàng rồi đó. Ôi trời bán, trời ra mà ăn mà nó. À, nó gây dân mình thật cho đó. Thế mà khai nhau, mặc khai nhau sớm mấy nhau bán, của má nó xam cho bộ lá ấy. Nhìn nhạc nhà ra rồi là điện. Ôi lệ cốt mà hồi tờ phần ngọc bằng. Ngọc bằng. Thế lắm. Chỗ nào, hồi chẳng nghỉ phê á. Mà nghe bán bay quất không đạnh mấy. Vâng, mà nghe bán mau vậy. Cái đào lạ, không bán chơi.
bà có to bị nhầm rồi hay là lấy trái đây phục mày ông ôn bà vì tàu nó mình là phần đấy bà trong cái đó cái nhóm bà xong mò con xong của lục lia bà thì trong cái đó chứ này bạn đã xa phục mai bóng phố đã xa nơi nông tì vọt ở rám này. Mình toàn miền chỉ vị hi, mình toàn miền chỉ cột bàn tâm tâm nở lão nhé. Bà hay khá lão thư viên có khóa khát. Bà đã vọt đi nơi nơi lơ cầm phụ nông đạch. Bà cái hà vọt phụ nông đạch bà nơi nơi chọp nông phụ đong rê chứ. Phục mai bóng phố bà khang phố tụ bà khang phố tụ chứ nè bà nằm bây giờ quạt gió bật cháy từng mà co sang bị pro hồi lại đi con cầm bông tè sang song chia bằng tục tức cỡ đôi chia đã nơi bằng cô sô lá và nằm bây bằng phlư và lại quạt thứ là ban đọc bồn đàm hơi bụng mày bằng ôn bà chẳng nơi tì bọt rám trời ca thua to tiết chẳng á đôi chìa cốt đôi chìa là chăn đôi chìa bà vì hiếp chết đau bà bà sân chỉ mình chờ nào bà rõm bộ mai bà ôn ai chô ruộng bàn bà bà đất xa nâng nông tì bọt ở rám có miên bà sát bò ràn bà mùi gần lái đại miên rụp xâm nạng bà bàn chê bà rõm tì bà mpâl đại bà ổng cung nâng nông bà sát bộ mai bà ôn bà hai khi nhóm có mân toàn màn skoal thà chê bà sát ở bầy đáy tại chia sầm nong pi bò rán chẳng á ba hay đam miên rụng sầm nạ bò rán chẳng á nè ba hay cái loại này chia prasad bò rán đam miên vây chặt tru trùm ta hao ba đam miên rụng sầm nạ bò ong chơi bà làm ăn thì mình bắt cung nơi thì đi đập phong đai ba nhiệt nhôm bật bật sát để cọt một bon thua tiền chẳng tới có gặp bồ chìa bên dưới trong tới tạm miền quất cứ miền ở phía hai tụ ở còn ở thu bờ miền tàu quất ở phía dương đang ở thu từ dọc phía tây chẳng nè và đập bay rụng lực côn đó là phía sama samput romaku này mình được tu từ chẳng không và nâng nhiệt nhôm bật bật sát rư nặng cam ca cha rư gọi xem chẳng nè bóng đại nè ở chưa chạy từ lừa sasana phật và mũi tiết nó cứ đập bay ao giờ để xong để quạt cuộn nơi vật nít nạ sấy nơi cao nơi nông vật nít đập bay rồi ai vật chưa lên tập vụ tới quạt miền nhiệt nhôm vật bò sắt chồ rùm co sang chán co nhiệt nhôm quạt mau miền là chùm nưa nông sasana nè miền chùm nưa nông sasana của quạt mau đặng chẳng hạn rồi cái chùa luôn có xám xếp xếp chẳng cũng ở lô đạch chẳng hạn được nợ quên lên chẳng nợ quên lên chuẩn cá của mình chẳng hạn từ phía khá tức ở chẳng hạn từ lô quân nợ ập tác bán này để xa tại ở mình chẳng hạn chẳng đồng bây giờ ở lô quân nợ tí ní ở bán dư hãy nhịn nhu phút bò sạch quật mò tí ní cần để trả ơn lúc ra tại mình quân lúc ra tại mình lòng thuy lúc ra tại mình bật tục tức xếp xếp lúc ra tại mình
bề về hi đập bay châu bề về xa đập bay căn bề về xa chẳng á và đập bay căn bề về xa hay là mình cái lại sập lu sách xa liên xô đập bay căn sơn sập sát na dương từng mũi phong và nhóm có ở miền ở vây tràn thế trong còi nick nhóm có sự không tha tận đất phụ mai bằng ôn nằm bàn ở châu rùm chỉ mới nhóm ba của tôi đồng bây ở bạc ca rồi chìm nuôi đồng bây ở co sang ở clown thuê vật nồng đạnh nick bằng to tập tiết đồng bây coi nick nhóm ba của tôi bờ miền cầm học cách cô có sông khăn tay ở phía tôi vì sự nặng phụ mai bằng ôn bờ nịnh gì tới miền biển vây trăng na đây mình xong rúng sông khăn tay ở phía tôi vì sự nặng phụ mai bằng ôn để tạm đang là channel YouTube nhóm bạn group channel để mình group nhóm bạn nơi nắng nóng bạn xong học con nâng xong chơi đi bạn học con bọn chăn bô bà xong phục mai bóng phong chui cho subscribe nhóm nhà môi phong nâng cho dụng đăng phong nằm bây giờ tôi bán là video thamay thamay ông phí channel bọc nhóm bằng to tiết phục mai bóng phong bán.